Ильясан хьтин руьгьни къудрат аваз ам, бубайрин рикӀер веледрихъ элкъуьр хъийиз, Аллагьдин рекьяй акъатнавайбур дуьз рекье хутаз, Ребби къведалди виликамаз халкь гьазурун патал Адалай вилик дуьньядиз къведа. ГьакӀ жедайди заз гьикӀ чир хьурай? — жузуна Зекерияди. Зун кьуьзуь я эхир. Зи пабни жегьил туш. Зун Аллагьдин вилик акъвазнавай Жабраил я, — жаваб гана малаикди. Зун вахъ галаз рахун патал ва ваз и муштулух гун патал гьада ракъурнавайди я. За ваз лагьай кар вахт агакьайла кьилиз акъатда. Амма вун зи гафарин чӀалахъ тахьайвиляй, за лагьай кар кьилиз акъатдалди вун мез кьуна рахан тийиз амукьда.